sang mơđung asăp hlơi Đĭm Đăk News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lŏn ala. Snăn, gơ̆n pul ah si ngă, snăn yơh, drei ƀuh di ih kâo. Snăn, ya dŏ, Yuăn klin ba kơ djuai ania Đêga drei. Mâo mâo mnơ̆ng tŭ dưn ôh. Snăn, ñu ba kơ drei, sa klei huĭ, sa klei hyưt, sa klei hnĭng ênguôt. Čŏk hia, dŭm anăn yơh Yuăn ba. Ih dlăng, snăn êlâo dih, kâo ƀuh msĕ si Miêt Mă Đrĭ, gơ̆ jing HO, gơ̆ wĭt mdei, msĕ snăn. Gơ̆ wĭt lĕ, gơ̆ wĭt ti ƀuôn Hĭ, msĕ snăn. Ƀuh yơh. Gơ̆ wĭt anăn jing lĕ, gơ̆ khua asei lĕ mơh. Snăn gơ̆ lač đĭ deh phiơr, lĕ đĭ deh phiơr truh ti Sài Gòn anăn. Tlŏ hĭ ih drao, êlâo kơ msĕ si hriê ti Dak Lak. Huĭ mơh gơ̆ lač, nao tlŏ wĭt tlŏ. Mbloh djiê hĭ pô, mbloh hăn gơ̆ lač. Kơ, hŏng gơ̆ dôk blŭ yăl dliê anăn ka mâo hruê ôh, si hruê anei anăn. Kâo nao dlăng gơ̆ yơh anăn. Miêt gơ̆ anăn, gơ̆ jing gơ̆ dôk hŏng msĕ si găp djuê mơh. Sang lĕ anak čô ñu čhĭ jih kyua kơ klei lĕ bŭt mơ̆ng Yuăn plư. Phung Yuăn plư. Dua boh sang amai Thái. Čhĭ jih mtam yơh. Jing nư, msĕ snăn, pap snăk. Snăn miêt gơ̆, hưn snăn gơ̆ krah mnuih lu. Tlŏ hĭ gơ̆ wĭt. Mgang kman huĭ ih khua asei lĕ ñu lač. Wĭt truh ti Mdrak, ti leh, sa hruê dua hruê djiê mtam. Leh ƀao djiê anăn anak gơ̆ mơ̆ng čar Mi dih gơ̆ hriê yơh. Anak ñu dôk êkei Mi jing anak ñu mniê. Wăt čô ñu wăt anak ñu hriê dơr ñu jing hia jai hriê jai. Ih ƀuh yơh. Leh dơr gơ̆ wĭt pơ čar Mi yơh gơ̆ dih. Nă, msĕ snăn, luč yơh. Ih ƀuh yơh. Djiê mduôn Yuăn lač. Ih ƀuh yơh. Sa, dua lĕ hruê anei, di ih kâo, anăn kâo trŭn tă kơ djuai ania drei, brei drei răng. Drei đuĕ kơ jih dua Yuăn. Drei răng, ñu plei biă. Si ngă, kâo lač răng jing ih kâo drei ƀuh leh. Djuai ania drei hruê anei. Si ngă. Čŏk hia ênguôt hnĭng, dŏ anăn yơh Yuăn brei. Sa klei huĭ, hyưt, dua klei ênguôt hnĭng, tlâo klei hêñ mlâo. Čŏk hia dŭm anăn yơh Yuăn brei. Mâo klei tŭ dưn ôh. Snăn, sa čô Đêga drei jing khua sang yang yơh gơ̆. Miêt gơ̆ anăn jing ai kơ. Snăn gơ̆ jing si ngă. Gơ̆ nao ti Sài Gòn. Bi hdơr dŏ msĕ si Tin Lành đến dŏ Sài Gòn, 100 năm đến Sài Gòn. Nao yơh jing. Arăng iêu nao yơh. Kâo ăt tuôm nao mơh, nao ƀĭn ti Phước An nao yơh. Jing msĕ si kâo lĕ djă thủ quỹ jing. Jing lĕ chấp sự amâodah ủy viên chấp sự nao mbĭt anăn hmei tlâo pă. Dah êma năm čô lĕ hmei đĭ deh ô tô arăng, mưn thuê sa boh deh arăng. Tơdah ƀiă lĕ jing lĕ hmei dua yang ai, ai Maka amâodah yang ai, dŏ ai Mô, amâodah msĕ si Kơmha, Kơmha găp djuê, Kơmha Bưi. Hmei đĭ deh anei nao mlam, pă mơguah, ăt nao mơh. Nao ih jai, đơ sem lei kâo răng ih jai, huĭ ih jai yơh, ya lŏ mdăp. Jing kâo djah soh leh, đuĕ thŭn 2001 kâo đuĕ. Phŭn dô ayŏng kâo nao ƀơi lê, Yuăn ngă ih drao leh mơh. Năm 92 kâo mă prăk Nha Trang, wĭt ngă ih drao păt djiê mơh. Ih mâo prăk ñu ăl sang ưn tăm yơh. Si ñu lač ih, prăk đô arăng gơ̆ ñu lač, prăk ih rah tăk arăng gơ̆. Snăn lah ñu lač lah. Gơ̆ ih mâo ung ih pirat sĕ ñu lač kơ ñi ngăn. Ih mâo ung ih pirat ñu lač ƀuh yơh. Anei mah ung ih wang lă dŏ prăng mah đơ anei anei ñu lač. Duñ ti gŭ klei ƀăng kơphê, čoh ƀăng kơphê, djŏ kơ keh mah ti ană plei lač dah. Lač dah ƀuôn sŭt gơ̆ duñ mah ung ñi, phung khăn yang ƀuôn ƀơi lê pơdôn. Djŏ ôh ih ngăm gơ̆ wĭt mdei anăn. Gơ̆ ba wĭt 10.000 đô, lač dah gơ̆ duñ 24 cây vàng dŏ, vàng Tây anăn lač dah. Ih mĭn lah. Snăn lah, pôlis tỉnh ngă, ih mâo thâo ôh ñu bi hriêng ai. Kâo ƀuh yơh, ih ngăm ƀuôn sŭt wĭt mdei năm 98. Ih ƀuh yơh, leh djiê amĭ gơ̆, djiê ama gơ̆, djiê mtŭk mtŭl leh krah sang kơ ñu ngă. Hlŏng djiê wăt gơ̆ mơh leh anăn truh čar Mi. Ih ƀuh yơh, nă snăn lah. Snăn yơh, Yuăn klin anei ƀai dih dih Mi ma yơh, kơ ƀing ta. Brei drei răng, msĕ snăn. Hruê anei drei ƀuh ti anôk, snăn kâo tuôm lač lu blư̆, dŏ anei, yang Miêt, dŏ ai kơ, ƀuôn Bik, xã Krông Jing, huyện Mdrak, tỉnh Đắk Lắk, djiê leh, nao ti Sài Gòn. Gơ̆ khua sang yang, tui kâo thâo msĕ snăn. Gơ̆ nao ti Sài Gòn dih. Nao drông dŏ Tin Lành miền Nam Việt Nam đến Đắk Lắk anei gơ̆. Ih ƀuh yơh, phung Sài Gòn. Snăn yơh, drei mâo răng ôh. Drei mâo dlăng ôh, drei mâo thâo ôh. Ih dlăng, ih răng, ih thâo. Ñu pia, kâo mơ̆ thâo arăng hlăm kâo lĕ. Msĕ si khăn yang ƀuôn Đêga drei ƀơ̆t lĕ mmuñ. Kâo ti anei klei pei truh ƀuh lu klei ênguôt. Snăn tơdah mơ̆ răng ôh knŏng djiê yơh. Ih pei mlam kâo khăng lač lu blư̆, kâo ih dleh mơ̆ lŏ ôh gŏm ih pei dôk mlŭn. Ih pei joh ih gai. Ui hui, si ngă kâo ƀơ̆ng kơtơr anăn klah jih ih gai, kâo anei ƀơ̆ng ƀơ̆t ih gai. Ti lĕ măn hơdơr pĭt dôk ih gai. Ih mĭn lah. Sa. Dua si ngă kâo mnei anei dôk hĕ mlŭn anei, đa găp djuê dôk dlăng kâo anei, đuĕ dăp anei yơh. Dua anei čum thâo lŏ ƀuh čum. Ih mĭn lah. Snăn lah găp djuê ah. Leh anăn pơknăl yơh. Kâo dôk ti Việt Nam, yơh kâo pei snei. Anei tơ anei lĕ. Yơh dôk lŏ mâo anei. Aduôn ai mbĭt anăn mbĭt djuê ana găp djuê mbĭt dlăng lah leh hriê kuam gĭ. Tơmưp ƀuh yơh, anăn ai tăm kơ 9 giờ sơpuñ hriê yơh. Snei ih ngă hŏ, ayŏng hŏ, snei ih ngă, ngă wĕ ih kâo lač. Kâo mơ̆ ngă ôh dŏ anăn kâo lač. Kâo mâo leh bruă kâo, ih ka mâo ih ngă wĕ kâo lač. Mtrŭt ih lăn djiê, mtrŭt ih ƀăng djiê mtam. Ih ƀuh yơh. Dah ih mơ̆ thâo ih ơ djiê yơh. Ih ƀuh yơh. Anăn yơh ñu hưn, ñu báo động kơ ih jing. Đăm ih ngă ôh leh djiê, thâo anăn ih gơ̆ lač drei mơ̆ ti thâo ƀuh yơh. Sa anăn. Dua lĕ. Nao mă êdeh kai, nao mă kông nông. Hlăm ƀuôn sang kâo. 4 mông guah tăm săk gơ̆ ih tơrah tơria. Wăt ung wăt mô̆, ưt ưt pơrâo hĕ. Kâo lač leh, ñu hriê tăm gĭ anei. Arăng lač phung anăn lĕ. Diñu lĕ jing yang jhat. Bơ kơ dêh lĕ, drei ƀuh gơ̆, đăo jăk anăn jăk djăp ta răk nao jăk ai ơ gơ̆ nao giăm pô. Ƀiădah ƀuôn sang ƀuh gơ̆ ƀuôn sang huĭ. Yang jhat arăng lač kơ gơ̆. Snăn leh quá trình arăng lač drei bi knăl drei thâo yơh. Si ngă. Săk gơ̆ ih đei lač, mlam săk gơ̆ yơh ih 4 mông guah. Ih ƀuh yơh. Leh guah anăn ai ñu 6 mông krah 7 mông ƀuh yơh. Lui kơ kâo hŏ ih deh hŏ, ung deh hŏ ñu lač kâo nao plah ƀai, mă kbưi. Mơ̆ dah kâo nao wiă mdiê. Mă wĕ pô lač ih deh kông nông ih ƀuh yơh. Snăn lah. Anăn klei bi knăl kơ drei. Snei djăp bruă, djăp mta răk nao, bơ klei đăo lĕ ñu mơ̆ brei ih đing ôh. Ƀiădah tơdah ih mơ̆ đing knŏng ih djiê, ai mơ̆ng mang mtam yơh kơ Yuăn. Kâo dê anăn. Sa blư̆ kâo nao ƀĭn ti Phước An. Hmei dua phung tơ đeh, phung ƀuôn, nah, anei, ƀuôn Ak anăn. Ƀuôn Ak. Si ngă nao yơh. Nao kâo đĭ jing lĕ, mnuih mthê mơ̆ đĭ kơ kâo, wĭt anăn mnuih mthê mơ̆ kâo đĭ. Bơ gơ̆ ayŏng adei brei yơh jing, kâo lač kơ dŏ pô đĭ kơ kâo ih đĭ deh ô tô ñu dih hŏ, ñu đĭ deh anei ñu ƀlĕ ôh. Samơ̆ leh wĭt anăn, dua mlam hmei đăm ti Phước An. Jĕ dơ̆ng wĭt jing khua pô mtô gơ̆ hưn yơh, drei đĭ deh drei răng jăk hŏ gơ̆ lač. Phung mâo thẩm quyền, chức quyền dôk gang klei yơh drei. Cách hŏ kông drei anei, kăn mâo leh 100 mét kăp mă leh yơh gơ̆ lač. Kâo yơh lŏ nao lăn anăn plăk lăn dlông dih mtam. Đuĕ lăn hô dih. Tlaih leh yơh kâo. Ih ƀuh yơh. Nao truh ti dŏ bệnh viện Sư Ba Ban, kâo lŏ đĭ lăn hô mơ̆. Pô ti tluôn kâo anăn, mơ̆ huĭ ôh ayŏng, mơ̆ huĭ ih nao lăn anei, mơ̆ huĭ, mơ̆ huĭ ôh ñu lač. Gơ̆ dih gơ̆ mơ̆ huĭ ôh, gơ̆ mơ̆ thâo ôh, kâo kơ thâo yơh. Ih ƀuh yơh. Leh truh ti Mdrak tơ lĕ cây số 70, kilômet 70 lĕ, ti anăm nŭt mtam ñu. Jih jang ih deh ñu mơ̆ mă ƀu kčoi, tăm ih deh kâo nao, tăm ñu nao, tơ krah ih lăn anei kâo dlăng ñu nao gang ih deh kâo. Kâo ngơ̆k dôk dai kâo ih deh wĭt tluôn nao mŭt ti anôk ea ƀâo anei. Leh kâo mă prăk kâo dŏ ao kâo brei ñu đĭ dŏ. Ih deh bơ̆t anăn brei ñu đĭ wĭt ti huyện Mdrak pap ñai yơh deh. Ih nao rơmă kâo thâo yơh. Jing djăp mnơ̆ng arăng ngă arăng ñăm wăt kơ kâo ai. Wăt huă kâo răng, wăt blŭ, wăt anăn kâo ƀuh yơh jing. Kơ yua dah kâo đuĕ dơ̆ng mơ̆ng Kur, dah kâo mâo ih len ti mơ̆ thâo. Leh anăn lĕ mâo ayŏng nao ƀơ̆t lĕ, arăng čăm djiê dơ̆ng mơ̆ng anăn mơ̆ kâo. Mâo prăk mnuih hŏ deh, mâo prăk drăm mơ̆ tŭk tŭl yơh, hơdôm prăk đô ayŏng ĕt jing mliêt, mkra tơ anăn yơh. Thậm chí arăng mnuih ti deh kai yak ma. Wê rơmŏk jih, mčah jih deh drim arăng. Snăn lah gơ̆ mĭn pula. Tơdah diih mơ̆ răng ôh snăn yơh. Diih mơ̆ thâo ôh. Knŏng diih ƀuh mă klei truh diih đuč msĕ si yang wa anei. Yang miêt anei. Ai kơ anei, dŭm anăn yơh. Diih lač gơ̆ djiê mduôn ƀu djŏ ôh, arăng sắp xếp arăng dăp leh. Tơdah yang miêt anei mâo nao ôh ti Sài Gòn, mâo mâo nao mnăm êa Yuăn, mâo nao dôk gŭ hŏ Yuăn. Ti anôk bi kƀĭn Tin Lành, 100 năm Tin Lành đến dŏ Sài Gòn. Yang miêt mâo djiê ôh, kâo brei diih thâo. Ih ƀuh yơh. Sui ñu djiê, 5 năm 7, 80 thŭn, rơ̆ng snăk mnuih đưm. Ñu nao anei djiê, djŏ nao tŭ ôh arăng iêu nao djiê. Anăn diih mơ̆ thâo ôh, diih bi knăl, diih dlăng. Msĕ snăn. Kâo tơdah kâo dôk kơ ƀuôn, mlŏm mâo mnĭ anei ôh djiê leh. Guah sa blư̆ nao sang kâo tlam sa blư̆. Yơh hrui dơ̆ng sa blư̆. Noel ñăt ñu Noel gak jŭm tar sang anăn tăm djă thŏng koh ana kê keo anăn em iêp ƀơi anăn yơh. Pơ̆ng hăt tring tăm ih deh Honda guah dlăng leh. Mlam sâo groh mơai tăm yơh. Anăn kâo mlŏ dưi dôk ôh. Kơ ƀĭ čpul lah, kâo đuĕ yơh. Leh kâo đuĕ kâo hưn dah yơh jing. Snăn mơ̆ hruê anei jih jang klei anăn drei ƀuh sa klei ênguôt kơ ti krah gŏ sang jing drei ƀuh msĕ si amiêt anei, ai kơ ƀuôn Bik anei, jing brei drei thâo. Snăn jing Yuăn klin bi mdjiê. Mnêč hdră mơ̆ng Yuăn klin. Snăn yơh, kâo ƀuh sa čô phung adei đeh digơ̆ nao čar Mi leh hruê anei, phung adei đeh mjing. Wa digơ̆ ti Việt Nam dih. Phŭn dô lĕ gơ̆ ngă mơ̆ khan kâo êmuh digơ̆ ngă lực lượng khủng bố gơ̆ lĕ gơ̆ mdei leh sui leh. Leh anăn Việt Minh lŏ yua gơ̆ jing msĕ si ngă dŏ dhar kreh anăn, tông jing čhar, ngă ču ya lang lač kơ gơ̆. Anăn gơ̆ dih gơ̆ mtô ƀuôn adei tông jing čhar yơh, kăn mâo dih anei leh ayŏng ah gơ̆ lač. Ih ƀuh yơh. Snăn truh ti mông ñu čăm bi mdjiê ñu brei nao Hà Nội yơh. Msĕ si dŏ yang amiêt ai kơ anei gơ̆. Nao ih biểu diễn Hà Nội dih ung ja, ñu lač. Ba jih jing čhar ih, hmei dưm hŏi deh. Leh anăn ih ba dŏ, djăp dŏ dô ih. Pin teh kir nut ih, ao kir nut ih nao tông tơ dih, tuôm hŏ khua mua. Gơ̆ nao yơh. Nao gơ̆ ƀơ̆ng huă ih leh tông čhưn dhing gơ̆ hơ̆k ih nao Hà Nội gơ̆ dih wĭt hưn hŏ čô anak gơ̆ yơh. Tơ leh pĭt mgi khăng gơ̆k djiê yơh. Leh Yuăn ngă ih drao leh ayŏng ah. Adei đeh gơ̆ hưn gơ̆ nao ti Mi leh hruê anei. Dih snăn gơ̆ brei mơ̆ kâo 100 prăk. Ƀiă mrâo truh leh, ăt kiêt kơ kâo mơ̆ kâo ƀuh, kâo pap snăk adei đeh gơ̆. Msĕ snăn adei đeh mjing, yua adei đeh phŭn ôh jing, msĕ snăn. Snăn lah, anăn yơh brei diih răng găp dih pul ah. Yuăn klin mơ̆ rông drei ôh, Yuăn klin mơ̆ hlăp hŏ drei ôh. Ih ƀuh ti Mi dih hlei pô kâo lač kơnuih mă rĭ gơ̆. Gơ̆ wĭt hlŏng djiê hlao hlŏng dơr tơ anăn. Anei msĕ mơ̆, sĭt arăng iêu diih, diih răng yơh. Diih dač yơh. Bloh ya klei mlač djiê kơ Yuăn mơ̆ng mang yơh. Msĕ snăn. Yuăn mơ̆ hlăp hŏ drei ôh. Drei dih drei đăo, Aê Diê đăo yơh. Drei mĭn ta djŏ snăn mâo ôh. Ih jing rŏ hŏ kâo. Kâo mplư ih miễn sao kâo mâo bi mdjiê ih snăn lah Yuăn lač kơ drei. Anăn ênguôt snăk kơ ƀĭt pul ah snăn yơh diih răng hŏ. Diih mơ̆ răng, mơ̆ jing bruă ôh, Yuăn bi rai jih, bi mdjiê jih, sa klei ênguôt hning yơh, msĕ si drei ƀuh ti krah gŏ sang, amiêt ai kơ ră anei, si ngă rŭng dlăng ênguôt, yơh mơ̆. Jing bất thường dŏ djiê, nao tơ anăn djiê yơh. Jing drei nao mdjiê drei pô jing. Snăn lah, kâo dih kâo ƀuh jih yơh kơ ƀĭt pul ah msĕ snăn. Leh diih răng, djŏ lŏ răng ôh. Ti dŏ ƀuôn Liêm Suôt anăn, dŏ ai anh mơnuah anăn, ktang tĭt mtam yơh. Quán Ba Bò, 24 tháng 3 2015, ñu ngă ih drao kâo. Ai anh mơnuah, arŏ huă, ai sei djam ôh ñu lač. Arŏ anăn ƀơ sang ôh lăn bưng gŏ nao huă quán Ba Bò, kâo păt mdjiê tăm Yuăn ngă ih drao. Ai anh mơnuah, ih čăl ƀuôn yă, khua pô mtôn brei diih răng msĕ snăn. Mâo bruă ôh snăn yơh. Snăn tơ anei mông jih leh, ih lŏm dih mdei kâo bi mni jăk lu. Kăp đih mơ̆ sang đŭng săp blŭ ih đêm răk niu. Dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan ih dih lŏ snăn.